iyo ngingo leta yafashe twe abashoferi ntibituraba, ivyo biraba bene imiduga, kuko ajya amahera ya bene imiduga nibo bayatanga, nibo bababaye akababaro kayo mahera azosohoka. Nayo twebwe abashoferi ivyo ntibituraba, dutegekwa n'abapatro. Umupatro akubwiye ati giruku ni ngombwa ukurikiza iryo tegeko giwiwe, avuze ati jewe sinkene gukora uko nuko nyene kuko uri umukozi. Iyo ngingo ntiyarimbi kubera ayo mahera azoza kudufasha twebwe abanyagihugu, akora ibarabara, akora iki development ya meri n'amakomine, ariko tugasaba yuko twebwe abashoferi dukorera amahera makenyi, tugakorera tuvuge ku munsi tugatahana 2,000, hakaba hariho ibintu by'amataxe ya menshi, ibintu bitozwa kuri parking byinshi. Rero ivyo bintu navyone twasaba yuko mu bidusubiriramo navyone tukaraba yuko bopunguza, natwebwe tukagira ico duturonse, hako amahera tuguma dutanga tutabona ico akora. Ndavye nko kuri parking ya Gatumba umwavu si mwinshi, ariko turabura aho twituma, ukaraba abantu dukorera ngaha turenga nk'abantu 500, tukaraba iyo taxe nimba igiye muri meri byoba vyiza, kubera natwebwe badukoreye nk'amatoilette, badukorera ahantu twokugama imvura n'amaresitora, ndetse bishobotse nayo yone bakayubaka tukarira ahantu heza, kubera ingwara ni nyinshi cyane mu gihugu.